Radni Grzegorz Ledziński i Dawid Dumana oficjalnie i formalnie dołączyli do klubu radnych Koalicji Nowosądeckiej. O swojej decyzji poinformowali w minionym tygodniu. Od 2 lat wspieram działania pana prezydenta Ludomira Hansla. Niedawno otrzymałem propozycję wstąpienia do klubu radnych Koalicji Nowosądeckiej. Uważam, że wspólnie można osiągnąć więcej dla dobra mieszkańców Nowego Sącza i zgodziłem się wstąpić do klubu radnych. Podobnie swoją decyzję tłumaczy radny Dawid Dumana. No i również otrzymałem taką propozycję od pana prezydenta Ludomira Hansla do wstąpienia do klubu Koalicji Nowosądeckiej. Można powiedzieć, przez 2,5 roku przyglądałem się pracy pana prezydenta, jak wygląda to, tak jak powiedziałem, gdy zostałem w jakiś sposób zawieszony przez kolegów, koleżanki z klubu Prawa i Sprawiedliwości, które się to odbyło w taki troszkę mało znaczny dla mnie sposób, bo bez informacji, bez jakichkolwiek osób, które to robiły, postanowiłem z dniem dzisiejszym wstąpić do klubu radnych Koalicji Nowosądeckiej. Fakt wstąpienia radnych do klubu Koalicji Nowosądeckiej nie jest żadnym zaskoczeniem. Grzegorz Ledziński, który do Rady Miasta startował z Komitetu Wyborczego Krzysztofa Głuca oraz Dawid Dumana, który do Rady wszedł z Komitetu Prawo i Sprawiedliwość, zostali wykluczeni po tym, jak okazało się, że bliżej im do Koalicji Nowosądeckiej. Zresztą od dawna głosowali razem z radnymi tego klubu. Czy to coś zmienia? Na pewno daje to przekaz. Przekaz społeczeństwu, przekaz innym radnym, przekaz, myślę, też pani przewodniczącej, że są ludzie, którzy wybierają dobro, a nie cały czas trwają przy swoich przekonaniach czy przy swoich ambicjach politycznych. Ja myślę, że to jest dobry i ważny przekaz, bo on za sobą będzie niósł jakieś skutki. To jest jakieś ziarno posiane, ono kiedyś wykiełkuje. Obecnie najliczebniejszym klubem w Radzie Miasta jest klub Prawo i Sprawiedliwość. Wybieram Nowy Sącz 11 radnych. Klub Koalicji Nowosądeckiej liczy teraz 6 radnych, 5 radnych klub Koalicji Obywatelskiej. Radny Krzysztof Głuc jest radnym niezrzeszonym.